Kaka nde tozo kende boye. Kaka ndenge vraiment tozo tambola boye. Tozo s'en sortir te na Congo. Tozo s'en sortir te. Le problème c'est quoi? Le problème c'est de ne pas se poser la question de savoir comment et quand Kabila va partir. Entre nous. Tozo mituna quand et comment Kabila va partir. Le pire Ezali, qu'est-ce qui viendra après Kabila? On doit se poser de telles questions. Parce que, vous savez, Tozo Sala combat Moko, on dirait, nous sommes là, on dirait comme des gamins en train de s'amuser. Kosakana, Kolobate, non. Il suffit de dire Kabila va-t'en, Kabila t'es pas congolais, Kabila t'es pas ci, Kabila t'es pas ça. Non, nous voulons faire de la politique, la vraie. Personnellement, moi, je ne m'amuse pas. Quand on a dit Congolais, Azali Moutoumoko a la valeur. Donc, il faut que la valeur en évidence. Ceux qui ont gagné Kabila Longwa, Kabila Kende, Kabila dégage. Bon, l'après Kabila, est-ce que tu as dit que vous avez nini? Le pire, c'est l'après Kabila. On m'a dit erreur to saliko, erreur, et l'eau que ça m'a bien. Et ça dit que soit prétexte, il y a que la révolution, il faut tchaka poa, non. Toza na kati ya révolution te. Toza na kati ya revendication ya ba droit au ezali ya biso. Donc na kati ya revendication wana ya ba droit to kumbi na ba zoba, na ba bourrique, na ba tumoko inconscient. Donc ça veut dire que tout le monde a considéré comme combattant. Ce que tout le monde a considéré comme combattant, ça veut dire que même ba vrai combattant ou ba vrai combattant, ba vous la considérer comme tout le monde. Ça veut dire que ce qui na za muto mayele et que nous avons accompagné Gazazoba, rien à dire. Tokokani, tozandenge moko. D'où il ne faut pas que na conception ya que na kati ya révolution, bazoka batunyonso, bazoka mutunyonso. Non. Il faut choisir des gens qui doivent incarner la suite du Congo. Moi, je pense que tous ceux qui ont travaillé de loin ou de près avec Kabila, et avec l'ancien régime qui était au Congo, du feu maréchal Mobutu, nous devons nous en débarrasser. Je ne dis pas la totalité de tout le monde, en tout cas une très grande partie, sont des gens que nous devons bannir dans la vie politique de la RDC aujourd'hui, si nous voulons nous en sortir. Les autres sont sous la guerre, il y a Kobundela Mbokate, comme il y a guerre, il y a Kobundela parti. Donc, na esprit ya ba congolais ba partisans ba komi ebele ba komi ko sala ba choix na bango pour un parti que pour l'intérêt du Congo. Alors moi je pense que il nous faut nous battre pour le Congo et pour les Congolais.